y Prif Bencampwriaeth Moch Cymreig. Mae gennym ni 3 yn y cylch, ond yn bwysig iawn, mae gennym ni westai arbennig iawn. Stevie Wick, di stiwardio a di bod y cystadlu'n gynharach, ond yma wan i roi dy farn ar y moch yma. Be di dy farn di, Stevie? Deda wrth bawb. Mae'n cystadleuaeth agos iawn fi'n credu. Sa moyn fod y beirniad ar diwrnod fel heddi, ond falle fydd y hwch falle yn Eiddo Sioe Thomas di'r hwch agosat yn mynd o Geredigion. Mae gennym ni'r fanwes wedi geni llynedd, eiddo Emily Paddock, a mae gennym ni y baedd... eiddo JNS Hammer o Essex, ie. A mae'r 3 werth i weld, ond dwi wedi bod yn triach y llygad ar y cystadlu o fewn yr adrannau, ond mae beirniadu hyn yn anodd achos maen nhw mor wahanol i'w gilydd. Ie, mae gwahanol oedrannau dyn ni yn y cylch, so mae rhaid i'r beirniad sort of cymharu yr hwch sydd bach fwy yn hun na'r ddoi arall. Mae'r oedran y ddoi arall, y ddoi yn y clas o July 2024, so falle bydd cymharu nhw yn hawsach na dod ar hwch i mewn. Reit, a mod i penderfynu. Tony Schofield ydy'r beirniad fos i ar gair ola. Lle mae'n mynd i fynd heddiw? Bencampwriaeth Moch Cymreig. Mae'n adensiwn yma. A dwi'n meddwl bod i'n mynd i Geredigion. A dy hwch. Wir, gwych iawn. Y Cymru mynd â hi ar y Moch Cymreig. Eiddo Sioe Thomas, sai hi'n un dim. A Betsan, ein gwestai ni yn dangos. Gwych ynddo? Odi. Fi'n credu bod sioe cynta i Sioned ar ddangos hefyd, so... Wel, wir. Gwych iawn. Ryan Wobr yn mynd i Essex. Eiddo CJ Hammer. A'r drydydd Wobr wedyn ni'n mynd i Emily Paddock, felly llongyfarchiadau mawr iddyn nhw gyd. Stevie, diolch i ti am dy help. Diolch, a pob lwc efo'r cystadlu yn ystod y wythnos. Diolch. Diolch yn fawr.